Previously on Phasmophobia. Ilerusukkaluarigaat. Piittorluutusaanngilakki. Ilerusukkaluarigaat. Matanniitsa. Qatniinnaava. Qinngitsoortuunila. Naa, tapaqaaq suna oqarsuunersuarna aalas. Oh! Alle. Isiginnaaraluarpoq. Bye bye. Avaarpoq iseqqinni. Uanga toqunniajo. Taamaanngilaq. Qungujorpalik. Using a ghost, blow the candle. Yes, isi. Ujoqqilaariaq. Ajunngilaq. Joo, uuma ulaaniippoq. Candle. Ai. Una. Naneruutigiinnariaq ikittal. Santa Lucia. Eqqaamallugu, qamma mirror ammalertoqarnertoq. Saajussuarma silissorsoq. Candle qamippa. Allappoq. Australia. Oh. Nice. Ah, no, summa. Saataniitiussuulloriaajut. Assilereerut. Ikissinnaavara. Ai, immaqa. Misilittarpiarissaaq. Anillareerusukkus. Weakness, aliortukkamik takusariaqaratsigu. Oqarina kingulliit kilerukku. Ikin. Qanoq ikittarpat? Ikittaatigoriarlugu højreklikkiunngikkuni F-itoorlugu. Tuu. Peqeriarlutit. Aana naggataa. Piapu. Koho, tukusmo. Aha, quaq, ima atsiliartulerpara. Yep. What? Imiinnartungaana. Unippoq. Ja. So, tamakkerpunga qanoq. Okay. Suli assilinngilarma. Ghostersuit. Naa. Ui, what? Sunaqquttoqartuarma. Ush. Ghost nuisalaalaarpoq kisianni trist, ja. Så. Jeg har Ghost Writing, Dots, Projector, Orbs. Yes. Tag. Yes, yes, yes. Thank you. Welcome back. There's some jobs ready for you. Ingasaruumis. Isumaqarlunga imaattoq spawnerfissaani spawnertoq. Sunaaffa takanna spawnertoralaal. Haa, uatit. Ikikkakku ingerlaat toqutaakuju. No. Unakkak. Nikataila. Yes, yes, yes. Keqqinnianngilaat. Iorneroruj. Atauta. Atortugut. Parabol mikrofon. Kelly Hall. Assiliartorunaraluarami, assiliartunngitsuukuj. Ei. Assili. Apaani. Naa, appaani. Taqqama, ja. Apaani, ja. Sapinngikkut Ouija board qummukaakkiuk? Aa, isi. What is your favorite room? Blue, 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 blue. Bed. Room. Large blue bedroom. Goodbye. This large blue. Qulikitsinnaanngilaq. Large blue. Large blue bedroom. Una. What? No, my didn't purple, blue, what do you mean? Tungujort, ai. Large blue bedroom. Ajun. Tupassaartarnanga. What? Maani. Sumi. Maanilu. Oh. Tungujortoq. Ai, uan, tungujortoq, aatsa. Large blue bedroom. Una tungujortuusoq ilernut. Naa, kukkusumik paatsuukkama. Eqqarsarlunga, is he colorblind? I am. Aqqumanissu. Maaniinniartussaassaaq. Freezing temperature. Aana 5. Maani. Maani kang. Ammani. Ila. It's tricking us. Yes. Freezing. Naqulleqamilaarlu maani takulaarlugu. Freezing nillerpoq. Ja, maa. Yep, freezing temperature. Ui, Hunterpoq. No! Joo, naggataarneq ajunngilaq. Ja. Atigoqqu. Sum. Nikartoqariarami. Tartaasimanngilaq suli. Yes. Umavugut. Ja. Suli. Naamik ingerlasariaqarpoq. Ai. Sure. Tupassaarussuaq. Ai. Aa, dodge projector, aa. Maattat. Saneqquttoqarpoq. Joo. Yes, nassaarivarput suusoq. Orni. Toqoroq, ingerlaannarianngorpoq. Ila. Seqqinniarpit? Naamik, boy. Nakatappu. Donner stjæler chatten. Naa. Sudoma. Oqarputit tuttoqunialerlutit. 76.500. Kanuannalu. Naa tupassaartikkam. Ade. Nillianngilaarularpugaluun. Okay. Uanga sulilaarukkalu. Uangai. Uanga sinissa. Aa? Naggammik marluisa. Aa? Ja, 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 naa. Avaassani taa. Iliortuutukkallu. Iliortukkat qimallu. Usiutsanso. Iavaqqarlutik tigujuminarneq. Ilinnia. Saarpaloreppa. Aamma toqqorfissoq. Uanga halaa. Garagemiissaaq qanorlu. Oo, tamaaniikkaangama soorpina garagemiinni. Ja. Naa, oqulliikissumik. Oo, oo. Joo. Ilerami, ja. Naa. Aani arlaanni. Maani imaattorlu. Aaniippasip. Aana freezersiu. Tualersinganiа. Oqaluuppisuunerpajutakku. Ataani freeze. Emilio alaria. Emilio alaria. Issiavissuunik keriataartualaas. Aani, aa? Una statue. Ilerimissimagunarpoq. Suu, kiiluamaajun. Ei, statue nu. Una statue. Annikkak. Aa, uu. Biblioteqanngeriarmat annikkak. Aa, uu. Oqaluppalu. Taali. Uma. Uma. Nuannisakkusoqaani naqaa. Naa tummeqqanut iliinnaat. Oqaqqusaangunanngikkunarat. Panda! Umavugut. Iseqqusaak. Ilaanneq iseqqusaanngilaq. Isileruttorlugu aamma mattussaariasaaq. Spirit boxerpallu. Joo, aallaqqaalaariaq. Takulluanngilaq. Motion sensor kukkorpasip. Pingajuat suli allanngilara. Illernera spirit boxilu kisimi. Taannarpak. Qulaani isertarfik uani pikkanni. Ataaniinngilaq. Qulaani. Ataaninngaanniit nuisimasuuppat qummukaruni motion sensor una iluatsissaagaluarpoq. Paasivarput kinaana. Sumi qulaatungaani? Maanga nalaani. Qummukarqusaanngippugut. Ataaninngaanniit. Anyway. Joo. Kisianni naqqaani, naqqaani. Assilereerpiuk? Sisaariinnarpasittoq una. Tusaavinga? Nammineq matutsias. Aamma nailimagalu maaniippoq. Kevin. Oh, fik. Tussulaariarlugit. Ammassaila. Toruga! Ui, qanortoq. Ileriminngaanniit. Ingasalu. Angalarsinnaavit? Aamma uanga nalorsartippara. Asu? Welcome back. Ingasakkaama. Toqorpunga ingasalu. Toqoreerlunga takuleriallarakku toqorfiisa ingasannerpaat. Ei. Nuannaalu. Iinaluumisoq. Ataaseq qanoq. Iinaluumisoq. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Jaa, una tigugaanni, unalu sinneqatala. Ilerummia aallarteriinnaqaaq. Joo. Toqquttaaq. Alueqanngilaq. Suu. Masuliinnarsuliartor. Joo, una imaarus. Oh. Aana freezing temperature. Freezing. Aapataani. Ulaani. Maani. Aqulaani umiaq uilisarniarpara. Mattussaavutit. Mattussaavutit. Ammarpoq. Oquvoq. Ulertanaaq. Tornaarsuup! Godnat. Joo, toqusaqattaarneq aamma qajali. Ikiligat. Taava tamaasa ammarsi. Una kingulliit ammarnikuuvoq. Tamarmik ammarnikuupput. Una qeqqaniittormi. Spurs. Qeqqaniit, so, tooruk arlaat marpitaaginnassaaq. Aa, tamakkersimavoq. Marpiaaliagassaaq. Ei, nassaarsimavunga, joo. Aappaka assakasiataa. Ei. Music box, okay. Music box. Meeqqanut qulaanut allaqqavoq. Haunting mirror. Naneruutit sumut atorami? Taanna ammalortitsiarami. Aa, taakku misilitakka. Nunaqaqqutigalugu misilitakka. Si. Qujanarli. Attarlu aliikkutaagaluarnarpoq aas. Maallaamik naviannaaq qullaq. Ilaana 98, hunnorujunnguliaq. 123. Namma. Ilaa, godnat. Godnat. Bye bye.